Pa bynnag ffordd ydych chi am gyfathrebu gyda sefydliad cyhoeddus, mae gwasanaethau Cymraeg ar gael mewn amryw o ffyrdd. Arwyddion yn Gymraeg. Neu defnyddio'r Gymraeg ar y ffôn. Bore da, good morning, Amy o'r dyfrynfa sy'n yma. Dogfennau yn Gymraeg. Gwefannau yn Gymraeg. Gwneud cais am swydd yn Gymraeg. Gallwch ysgrifennu atom yn Gymraeg. Ffurflenni yn Gymraeg. Negeseuon cyfryngau cymdeithasol yn Gymraeg. Llythyrau ac e-byst yn Gymraeg. Mi wnawn ni ofyn i chi os ydych chi moyn siarad yn y Gymraeg. Mae'n deg i bawb. A phwy sydd ar hawl? Fi. Fi. Ti. Chi. Fo. Ti. Hi. Nhw. Ni. Pawb. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. Mae gen i hawl. O'r hyn dych chi'n weld i'r hyn dych chi'n glywed. Mae gan bawb hawl i gael eu trin yn gyfartal yn y Gymraeg gan sefydliadau cyhoeddus.